Talofa i lenei foi taeao fou Samoa alo mai, o le faaopoopoga o tala lauleitio Polenisia. Talofa i lenei foi aoauli Samoa, o le faaopoopoga o tala lauleitio Polenisia. Sa tatau ona taitausaga ma faatouto tagata ua agavaa i sitiseni Samoa e pei ona manao i ai le Tulafono. Peitai na matauina e le i tupu lava lea laasaga talu ona tulai mai le Faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i le savali ai nei lona 4 tausaga ma faatoa faataunuu ai i le vaiaso talu ai 24 o Aperila 2025 le faatautoga muamua mo le tausaga 2021/2022. E i ai le lisi o le toa-39 o tagata taitoatasi, o matua ma fanau, ae o tagata faipisinisi mo na o le tausaga 2021/2022. O le Tulafono o Agavaa o Tagata mai Fafo mo le Sitiseni Samoa e afua mai luga o le umi na nofomau faaletulafono i Samoa 5 tausaga ma le sili atu, o le faaipoipo i le tagata Samoa e tatau ona 5 tausaga talu ona faaipoipo ma le lelei atoatoa le mafaufau, ia lelei lipoti a leoleo, maua se mea e lagolago ai le nofo i Samoa, lelei le pisinisi po o tupe e nofo mau ai. Sa tatou molimauina le ulugalii ma le lafanau e toatolu i le aso o le faatautoga. Peitai, e tatou sailiga o le aiga lena ua leva ona i inei le ulugalii, o le fanau na fananau uma i inei. Tusa lava pe fananau i Samoa tamaiti, e le agavaa uma lava pe a le sitiseni matua, tusa ai ma le Tulafono. Ae ua latou ausia agavaa mo le sitiseni e pei ona molimauina i tusi faamaonia i le aso. O i latou ua faamanuiaina i sitiseni Samoa e aofia ai tagata ua 5 tausaga ma sili atu o nofomau ma faigaluega po o pisinisi ma le au faaipoipo i tagata Samoa. Peitai, o lo o auauai mai lava talosaga ua agavaa mo sitiseni mo isi tausaga ia e le i faia ai ni faatautoga a le Malo o tulai mai nei, e pei o tagata agavaa mo le sitiseni i le tausaga 2022/2023, 2023/2024 ma le 2024/2025. O lo o faatalitali foi latou taimi e ui ina e tatau ona taitausaga ma faataunuu lea tiute o le Malo. O le saogalemu o fanau aoga mai le siosiomaga o aooga ai le mafuaaga o le asiasiga lea na folafola e le Ofisa Sili o le Matagaluega o Aoga le Susuga Aeau Chris Hazelman mai le vaiaso talu ai e amata faatino atu ai i le aso. I le amata ai ona ae o aoga i le atunuu i le aso ma faasolo atu ai le vaiaso atoa lenei. E pei ona saunoa Aeau o le a alu ai le asiasiga a le Matagaluega i faleaoga mo le saogalemu o fanau. O popolega ona o le pepesi ai o le faamai dengue fever e feaveai e namu ua galulue faatasi ai nei le Matagaluega o Aoga ma le Soifua Maloloina e uunaia Pulega o Aoga e ati ese le laau o le fala o lo o toto e avea ma teuteu i togalaau aoga talu e tuufua ai namu i vaitoa i totonu o lauofala. Amata foi i le aso 28 o Aperila seia oo i le tatou le Aso Faraile i le vaiaso muamua, o le a faapena ona faatino ai asiasiga a le Pulega o le tatou Matagaluega e oo atu i tua i aoga uma aua lenei lava faamoemoe. O le agaga latou ia, ia nofo saogalemu alo ma fanau a le tatou atunuu o lo o faapena ona aoaoina i totonu o aoga uma. O le amataga lenei o le kuata lona lua o le tausaga aoga 2025 i le uma ane ai o le tuuaga muamua na aofia ai ma aso malolo o le faamanatuga o le aso maliu o Iesu Keriso. I nisi o tala, o le faitau tusi i totonu o le lotoa o le Campus of Hope i Tuanaimato, le polokalame lea ua tuufaatasia e le UNESCO i Samoa, e patipatia ai le World Book Day i le faaiuga o le vaiaso aso 25 o Aperila e pei ona molimauina i le lotoa o le SVSG Samoa Victims Support Group i Tuanaimato. O le faapaaga lea mo le faaoaina o tamaiti ma le autalavou i mataupu faasaienisi, agaifanua ma le faitau tusi, ma molimauina i le lotoa o le Campus of Hope le polokalame o le Read Your Way from Campus of Hope. O le isi lea auala e uunaia ai e le UNESCO lona sao i le amanaia o le aiatatau o le tamaitiiti i totonu o le SVSG i ana galuega fai o aso uma. E aofia ai ma le aiatatau o le tamaitiiti e aoga ai, o le a faaauau ona faia ni polokalame a le UNESCO i le lotoa faapitoa tau i aoaoga. E aofia ai ma le faaaliga faasaienisi i totonu lava o le lotoa. o ata faaali e taula'i ai agaifanua ma le polokalame faitau tusi. Saunoa ai le Afioga i le Peresetene o le Toomaga Moe Puapuagatia, Siliniu Lena Jang mai le SVSG mo le lalolagi e manaomia e fanau o i totonu o le lotoa se puipuiga malosi ae o le amanaia o latou aiatatau. Ae le tatau ona gata ai lava i mataupu na aafia ai o latou soifua pei o sauaga na oo i ai. Ma ia faafetaia ai le UNESCO i Samoa ma le latou fesoasoani i fanau o i le lotoa le Campus of Hope. Ua ioeina e le alii 27 tausaga o Salelavalu ona moliaga o le fasioti tagata. O le toe sui mulimuli ane o le tali a Kiuga Talouli Levy ua avatu ai i Tanumalala i le faaiuga o le vaiaso e faatalia ai le lauina o lona faasalaga i le aso Lulu o le vaiaso nei. O le faalavelave lea na tatou lipotia muamua i le tausaga talu ai i le masina o Aukuso mai Savaii, ina ua tuuaia ai lea ua ioe ai nei i le maliu o le tama 12 tausaga mai manuaga o le laau malosi. I faamaumauga a leoleo, o le tama ua maliu sa moe lava i lo latou fale i totonu o le tainamu, ae o le alii 27 tausaga o masalomia e faauo i le tuafafine o le tama 12 tausaga. O le toe ioeina e le alii 27 tausaga lona moliaga o le fasioti tagata, lea ua toe taofia ai nei i le vaaiga a leoleo e talia ai le lauina o lona faasalaga i le vaiaso nei. Mai le Ofisa o Leoleo ua faailoa mai e le Matagaluega o Leoleo, Falepuipui ma le Ola Toefuataina ua toe maua ma faatasi ai nei ma lona aiga le tamaitai o Elesi Popese mai Lalomauga sa lipotia mai i le atunuu o lo o tausailia. Mai lava foi leoleo lea ua toe maua ai foi le Aso Faraile 25 o Apelila ia Mefi Ioane Maiava o Vaitele Fou, o lo o ua toe faatasi ai nei foi ma lona aiga. Peitai, o lo o talosagaina e le Matagaluega o Leoleo le fesoasoani a le mamalu o le atunuu i le sailia o le alii e igoa ia Williams Eseese o Tanugamanono. O le taimi mulimuli na vaaia ai lenei alii e lona aiga o le Aso Lulu, 23 o Apelila ma o lo o ia laei le mitiafu uliuli ma le ofuvae. Ua faamolemole mai ai le Matagaluega i se tasi na te silafia se nofoaga po o ni faamatalaga e uiga i lenei alii, faafesootai vave ane le Ofisa o Leoleo latalata ane po o le valaau i le numera telefoni 22222. E toa-18 fanau mai Samoa, ae toavalu mai Vanuatu, na oo atu i ai le aao mafola o le Ekalesia Iesu le Maatulimanu. O fanau ia e galulue i le tuaoi o Vitolia ma Niu Sauelese, ma taua ai e le taitai o le a savalia le 2 tausaga talu ona i ai i le apitaga, ae o se mafutaga Samoa muamua lea ua asia latou. E tele luitau o le a aumau esea ai mai aiga, matua, ekalesia ma nuu i Samoa, peitai o lo o alofagia e le Atua le latou api ona e taumamao fale kalapu ma nisi o fale e faatau ai le ava malosi ma lo latou nofoaga o lo o nonofo ai. O se tasi o luitau na taua e le Taitai, e tuli i le 2 itulā le mamao o le faleoloa e maua ai ni meaai aano, e pei o le faaiuga o masina e faatoa alu ai ni a latou faatauga mo meaai aano, po o le a lava le leva o le po ae a iloa ua foi atu nisi na weekend mai i tua i a latou aiga ma maua atu ai ni meaai aano e toe fafagu lava le potu o lo o maua ai se meaai aano se i tali le manao e pei ona masani ai taumafa a Samoa. E lelei, mautū, ma saogalemu le nofoaga o lo o api ai e pei ona lipotia mai, ae le o tuua ai le fautuaina pea o alo ma fanau malaga i galuega faavaitaimi ia alo ese mai le ova faaaoga o le ava malosi o le pauka ma fualaau faasaina o lo o fai ma mafuaaga i mataupu faasolitulafono lea ua lata i le 30% le agai i luga o nei mataupu ua i lima o le Faamasinoga e pei ona taua e le tatou sooupu mai Ausetalia. Tala na o lenei aoauli mai lau Leitio Polenisia.